pemenang Festival Gema Takbir tahun 1444 Hijriah pada malam Hari Raya Idul Fitri 1444 Hijriah nang dilaksanakan Ikatan Putra wan Putri Indonesia, Pemuda Islam, Korpeban, Majelis Taklim Nur Arina, Seniman Dangdut Banua wan New Surya Arina diumumkan di markas New Surya Arina di Jalan Kelayan A, Gang Cendrawasih, Banjarmasin Tengah, malam Minggu 6 Mei 2023. Menang Festival Gema Takbir tahun 1444 Hijriah digelar pada malam Hari Raya Idul Fitri 1444 Hijriah nang dilaksanakan Ikatan Putra wan Putri Indonesia, Pemuda Islam, Forpeban, Majelis Taklim Nur Arina, Seniman Dangdut Banua wan New Surya Arina diumumkan di markas New Surya Arina di Jalan Kelayan A, Gang Cendrawasih, Banjarmasin Tengah, malam Minggu 6 Mei 2023. Dalam acara pembagian hadiah sekaligus silaturahmi antar seniman wan bubuhan tokoh ini, pemenang kada hanya mendapatkan berbagai hadiah elektronik, namun mendapatkan pula duit pembinaan. Nah, SK-nya dulu. Nah, SK-nya ya dapat ini nah. Nah, ya siap. Ya lah. Amin. Ya. Trofinya diangkat untuk para pemenang semua. Iya. Kan sudah anu ya. Gerak, gerak. Gerak. Ya. Nah, sip. Iya, sip. Iya. Gubernur Kalimantan Selatan Sahbirin Noor nang diwakili Staf Ahli Gubernur Bidang Pemerintahan, Hukum wan Politik, Sulkan, wayah ditakoni Prima TV di sela-sela kegiatan mamadahakan, Gubernur Kalimantan Selatan sangat mengapresiasi penyelenggaraan event tahunan ini. Pak Gubernur memberikan apresiasi dan penghormatan, penghargaan yang tinggi terhadap penyelenggaraan event-event oleh semua elemen masyarakat, dalam hal ini saat ini adalah dipelopori oleh Ikatan Putra Putri Indonesia Provinsi Kalimantan Selatan. Ini merupakan satu aktivitas yang patut kita banggakan dan harus terus dibina dalam rangka merekatkan persatuan dan kesatuan bangsa, terutama di Banua Kalimantan Selatan, untuk turut serta berkiprah dalam percepatan pembangunan Provinsi Kalimantan Selatan. Kita ciptakan suasana yang aman, damai, sentosa, kondusif agar Kalimantan Selatan terus bertambah maju ke depannya. Ini pesan daripada Bapak Gubernur kita, Paman Birin. Sementara itu, Ketua Ikatan Putra wan Putri Indonesia IPI Kalimantan Selatan, Din Jaya, memadahakan ada delapan pemenang terbaik dalam Festival Gema Takbir dari 100 peserta. Penilaiannya pun meliputi tanglong nang berasas Islam. Ketua Forpeban Kalsel ini pun berharap kegiatan nang sudah menjadi event tahunan ini selalu mendapat dukungan dari pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan. Kita menilainya karena ini acaranya kan untuk kegiatan Hari Kemenangan umat Islam, maka temanya itu kan yang kita dinilai itu yang apa namanya, tanglong-tanglong yang berasas Islam. Jumlah pesertanya kan yang Pada malam itu yang mengikuti Festival Gema Takbir kurang lebih 100 peserta, terdiri dari bermacam-macam kelompok dan terpilihlah delapan sebagai peserta terbaik. Banjarmasin aja kah itu? Banjarmasin, tapi dari luar daerah ada juga yang ikut, tapi belum mendapatkan predikat terbaik. Nah, dengan adanya dukungan dari pemerintah sendiri, harapan pian ke depan seperti apa nanti kegiatan ini? Ya, kita berharap pemerintah provinsi khususnya yang setiap tahun mendukung acara kami ini terus berlanjut dan berlanjut. Siapa pun pemimpinnya, kita harapkan agar semangat hari kemenangan bagi umat kita, umat Islam, harus digalakkan terus. Din Jaya meminta peserta nang kada menang di tahun ini bisa kembali berpartisipasi di gelaran Festival Gema Takbir di tahun mendatang, serta terus meningkatkan hiasan tanglongnya supaya bisa mendapatkan nang terbaik.